Malin, tidak usah pergi ke laut. Ayah kamu tidak kembali lagi setelah ke laut. Ibu, kita hidup miskin. Kita ditertawakan orang, kata Malin kepada ibunya. Dipegang-pegangnya kerudung putih ibunya yang sudah kumal dan tertuliskan, Malin pergilah merantau. Akhirnya ibunya mengizinkan Malin pergi ke laut. Malin pun pergi ke laut. Itu mau kemana? Dia menjadi tukang masak di laut itu. Kapiten, masakan siap. Bawa ke sini, Malin. Malin dibayar oleh kapiten tuan kapal dan orang Inggris. Orang Inggris bertahun-tahun lamanya Malin di kapal itu. Tak terasa lagi pada tahun yang keempat mereka dengan kapal dagangnya pergi ke negara yang mesti melewati Kapitan, kita diserang rampok. Benar apa yang kau katakan dengan pergi ke laut. Benar apa yang kau katakan dengan pergi ke laut. Tapi aku sudah melakukan tekad. Aku ingin pergi ke laut. Aku ingin merubah kehidupan kita. Lalu Malin pulang bersembunyi di lingkungan dan ombak itu tidak bisa mengganggu. Suara kapten di sela-sela runtuhan dan api yang mati. Kapten, kapten masih hidup. Kapten masih hidup. Kapten masih hidup. Tolong aku. Tolong aku. Malin mengangkat kayu-kayu yang terbakar. Dan kata Malin, atau Malin undang Malin menjadi Malin.
kapten kapal yang tua itu membawa Malin tempat negeri Rusun, dan Malin yang cerdas, dan Malin yang hebat otaknya, dan Malin yang ingin merubah hidupnya dipelihara oleh kapten kapal yang kemudian menyekolahkannya Dinding dinding aku sudah lulus, aku sudah lulus, aku sudah lulus. Mari telah jalan. Lalu dia sudah. Bapak ada kepada motor saja lebih baik sudah kemarin. Daripada motor mending wisuda Marlin. Thank you very much. Sebenarnya Malin membuka restoran di London, di Manchester, di Glasgow, dan di kota-kota. Maka Malin yang krempeng, Malin yang kurus telah berubah menjadi Malin yang hebat, Malin yang kaya, dan pada ijazahnya dituliskan M-A-R-L-I-N. Karena sudah kaya, maka dia berubah, membawa akar budayanya ke Eropa. Thanks God, life is great, but I still remember my mom. Bahaya tsunami! Bahaya tsunami! Air datang! Air datang! Air datang! Air datang. Yang melihat sayanya, lihat di sananya. Hancurkan segala-galanya. Sepertinya kiamat. Indonesia seperti biasa menerima segala sumbangan-sumbangan dari negara-negara maju. PBB mengatakan, inilah bencana internasional, kirimkan jutaan dolar ke Indonesia. What can I do for those people in Padang, in Sumatera? Lalu Malin mengirimkan bahan makanan sebanyak 20 kapal, dan dia sendiri yang memimpinnya. Dicepetin ya, tenang aja Dan. Berapa tuh 7 menit lagi, tenang. Cepetnya aja ya. Siapakah engkau orang tua atau Malin itu pantai ketika melihat orang tua yang berkerudung putih yang kumel ini? Tertatih jalannya. Seorang tua berkerudung tertatih di dekat tangga kapal sambil mencari jalan naik ke tangga itu untuk meminta makanan dan bantuan. Lalu diambilnya bantuan, lalu diambilnya bantuan.
dan jatuh di depan maut. Ibu, bukankah engkau ibu si Malin? Bukankah kerudung ini kerudung Malin? Tak bisa diucapkan apa yang terjadi di antara mereka. Tangisan kedua orang itu, anak dan ibu, seolah-olah membelah langit. Tangisan itu seolah-olah mengguncangkan bumi. Dan lautan yang tadinya demikian damai, setelah kehancuran tsunami itu, sepertinya mengalunkan nyanyian laut yang mengharukan. Ibu, Malin, ibu. 100 tahun kemudian, lagu Oslan Hussein yang berbunyi Malin Kundang anak cilako dihapus dari peredaran. Diganti dengan Malin Kundang anak yang jemprol. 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 Sekali lagi. Malin Kundang anak yang jemprol. Sekali lagi. Malin Kundang anak yang jemprol. Kutukan Malin Kundang menjadi batu habis oleh dewan saudara. Makasih. Jadi jangan selalu dibilang Malin Kundang menjadi batu. Ya, dia sekarang menjadi Malin Kundra. Terima kasih.